أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برين عزيز، لازم إنسان مسلمان چه عيشه بکد، چه فعلیات بکد، چه گوتنه بیجتن اول وک قرآن و سنت خدا و پیغمبر در حق و مسئله در چه گوتیه، ولی حیات خود در باز بکد، ولی وی عیشی بکتن، ولی وی گوتنه بیجتن. لی ایرو هم انسان هندی ضعیف بینه، ام بینه اسیر نفس خو، ام ناوکی خود و پیغمبر چه گوتیه، همه تشتا خوش و نفسا ما بچتن ام کی هانجی ام بجبلا مقام و مفکی ما خیرا نبتن، ام وی عیشید کینه، ام نو بجی بابا حلال حرامه که عیش شیطانیه نا، چون گو داخلش ما عاجز نبن، داخل بحثا ما نکتن، ام وی عیشید کینه و ام نیف خلکه ده هندی بچه هم زیادت کینه. هم دست و پی صحبت خوانه کریو مسئله بحث بکم، از اولی و بیجم. اف صحبت ام بکی بو انسان مسلمان ام بیجی. انسان بیجی لا اله الا الله محمد رسول الله. یه وی گوتنه بیجتن، یه وی گوتنه قابل بکد. بیجتن قرآن حقه، قرآن نهاتیه گهورتن، قرآن گوتنه خودیه. هگر وی تشت قابل بکتن صحبت ما بوایه. نبو او کس آتیسته، یه دیسته، یه سوسیالیسته، یه کمونیسته. هانجی نبوی کسی او کسی فکر نوی ایدئولوژی و ترس اسلامیت بد. بوی کسیه او کسی فکر نوی ایدئولوژی وی وک اسلامیت بتن اف صحبت هم کی بوانه. پرس هوای آتیستی دیستی چه تشتی هبتن هندکاری مساس olarak bu مره ام ازنا خود صحبت سرویجی چکینه. گل خلق ویجید بیجن. دما تبحثا مسئله سرقوتیت بجی که چه هوا هوله نه بلا هوله جلگه هوله نه ورگرد یه چه بیجن وای بابا همه این بحثا و مسئلات که هر بحثا دزی بکه، هر بحثا یوسوزلق کتن، هر بحثا ظالم بکه، هر بحثا انزان فلان کس بکه. تحس سایه همی صحبت نکره بتن، ته همه وکی صحبت که معروف نکرتن همی مسئله همی خلطیا بخ صحبت کده و بیجن یه به نیزی که 10 ساعتا. نخو اما وکی هر صحبت هگه پرس هوای ها بت هوا گو کجا سیدا بحث به مسئله بکه یه ظالم کیه بو ما بیجه اما از نا خدا ویجی شواره بیجه بی اذن الله تشتا خدا و پیغمبر گوته بتن ام ناوشنی اما اشکال حمی درجی از نا خدا بیجی. به صحبت از بکم سر چیه؟ اوه گل جرات پیشگاه من فیسبوک ده بد اینستاگرام ده گل حواله ما زواجینه هانی ام ناز بکی هانی ام ناز نکیجید جانات پیشگاه بلا سر خیره به زواجاندن تشت گل سپحیه و باشه رب عالم زواجاندن و برکت خواه بخیگه ایشالله ولی یک دو بده حجه کرن و زواجاندن و حتی جنت الفردوس جی ببتن. لی هم آدم هم تشت حلالی بکی ام تمل ویجی لازم هم حلالی بخی نفده. هگه ما تشت حلالی که ما تمل وی حرامی کر نفده جپاش او تشت حلالی ما تی وکی حیف گه 6 حیف و سال گه یه چتن جپاش خرابتن. ای رو زوجاندن خراجید بن گنل و اکثریت و چونکو حرامیت که نفده برهنده تی وکی سال گه 2 سال دی بوشان میشد بل چنه. از بحث دعاتنا که به صحبت از خود صحبت ما سر دعات هیا مروت کارتن صاحبشی بکد. گل خلک بجن بابا والله این دینی طانگت کی نه چه کسی بو محوله نگوتیه نه ام دینی طانگت کی هین دینی نزانی هین خواد کی عالم هین خواد کی زانا هین خواد کی شیخ هین خواد کی مفتی بر هنده هین کوی و خلط یاده هرن قرآن وکن هرن سنت رسول خود وکن حیاتوی اینه هنگه بجه ها والله تشتا حقه دما هنو گو خوده هو گوتیه پیغمبر هو گوتیه نه بجن والله تشته هوله نینت هرا آراشترمیش بکه یو جهده هن انسان هی قارشیته والله خوده هو نه گوتیه پیغمبر نه اف قاجید بجن هوا دین چقو تانگ نه دین نه تانگه ام خال تانگت کینه دین فرایا الحمدلله و حلال دایرسی هم بجینه فرایا و مروف کارتن کیف خواجی ولی بکتن. اجازه بحثا چکم از وی صحبت ده بحث و براگه من زواجن و فطراو خواه پایلاش میشد کن. یه زواجنه مدیسا به هنگا دیگو رب عالمه و لیگو بده حجه کردن زواجاندنه و دریج بکی ایشالله حتی آخرت جی. لی اوه یه پوزه ولی دنه حاشا یا تا قداسیه ده انجا قدو پوزا ببینه. حاشا سنگه و دقلته و وکریه یه هنو حاشا چه دره ود خواهن مروف نکاره بیجت مروف خواه فهیتت کتن. Ser û singê we vekirî ne. Wekî dî hine elimîne pozê we lê bide ew e lêvê we pêk ve nabitin. Xwedê zanitin hêdî hêdî biçitin yê fitrovê we lê jî girin. Rabbê alemê me ji bo xeletiya dûr bikî înşallah. Em çawa dikarîne pîrego xwe welê paylaşmiş bikî ya? Em bidî nîşa hezar ku çend hezar însan bînitin singê we dixweyêtin, haşa te lêvoyê ew e tu nagirî tu welê didî nîşa xelkê. El heya'u minel îmanî Resûlê Xwedê dibêjitin. Ji heya îmanê ye. Lazim e însanê misilman fihêt bikitin. Însanê misilman nehêlitin xwe wî, pîrego wî, keço wî di vî şeklî de Fitravê xwe biwêjikê an jî welê derkeve ber derî. Resûlê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem çi dibêjin? Dema ez vê hedîsê dibêjim, dema hûn jî hin camêrê heyîn welê ji çi kesê natirsin ya Xwedê û pêxember her daîm dibêjin e, dema tu vê hedîsê dibêjî bêhna hina tang dibe, bi kifkifa we ew e hûnê xwe de nateqên. Êne piştî Resûlê Xwedê gotibit em mecbûrî bêjî ya. Heger em nebêjî ez dîsa dibêjim ez ji ber çev ilim xwendiye. Lazim e ez birê xwe yê misilman hişyar kim. Em ne newaretiya hewe dikî. Em dibêjîne werin em vê xeletkê êkdû re rast bikî înşallah. Rasûlê Xwedê çi dibêjit? Bêje la yedxulul cennete deyyusun. Bêjî yê deyyus naçe cennetê. Sehabî dibêjin menî deyyusu ya Rasûlallah? Yê deyyus kî ye tu hûlê behsê dikî? Bêjitin ed deyyusu lezî la yexaru ala ehlihî. Bêjî yê deyyus ew kes e dema ku ehlî aîleyê hemî dikevigê. Pîrego wî, xwe wî, keça wî, diya wî serqût bitin. Heger şehveta hina kişand xwe, xwe welê vekitin biçe ber derî ew kurgê we qisqanmîş nebit. Ew ê nebêjit ya dê, xwe min, pîrega min, keça min tu xeletî vê tiştê neke, ev got tişta tu dikî ne wey Xwedê û pêxember e, Resûlê Xwedê hûlê emir nekiriye, heger vê gotinê nebêjî we dibi deyyûs. Heger ew mesûliyetê ser xwe rakitin, ew ji wê sinfê derdikevitin. Yanî bêje wo wo piçkê şidîne, bêje vê xeletiyê nekin, hinge ew ji wê mesûliyetiyê derdikeve. Lê heger wey hena got, Wela bila ne em careke tenê tê vê heyatê. Bila vekin keyfa xwe, bila vekin zewqa xwe, bila hemî tiştî bikin, ozgurlîka me ye. Heger hû got, a hingê dibitin deyyûs. Nexwe em ê va xeletiyê xwe rast bînin. Ez vê jî bêjim, normalde êkî fitravê pîrego me, an ya xwe me êkî şote stê êkî de em bibînî telefonê wa de em ê çî danîn em ê xwînê jî rijînî. Lê di facebookê de sosyal medyayê de em ê çî xwe xwe fitrava gel êkdû girî paylaşmîş kîne û ez êkî profîl resmî jî ez ê beyenmîş jî kim û hezar însanê vekine pîrego me li wê dû singê wê dixweyê ya laşê wê dixweyê. Em dey nakî, em xwe xwe jî çî behenmîş dikî ya, em ça vê xeletiyê dikî? Em dîsa dibêjî însanê misilman lazim e veke Xwedê û pêxember çi gotiye welê heyata xwe derbas bikin. Ev gotinê me dîsa dibêjim bo însanê misilman em dibêjî. Ew kesê ji xwe Xwedê û pêxember qebîl nekit bila xwe neyêxit nêva sihbeta de jî. Bila nebêje ev ê he çi dibêjitin. Heger ji xwe tu ne misilman bî, tu ji xwe îcar çûyî Rabbê Alemê hîdayetê bêxe nasîbê te. Heger îdeolojiyê te tersê îslamiyetê bit Rabbê Alemê te isleh bike înşellah û wêca izna Xwedê em va xeletiyê xwe êkdûre rast bikî. Em wey Xwedê û pêxember bî da zewicandina me jî welê tazekî derbas bibitin. Hon wellahî wellahî wellahî. Ev zewicandinê pê heramiyê dest û pê dikitin û zeman leyê xira bitin û hînê jê paşê pîşman bî, lê ew pîşmaniya ewe hingê feyde nakitin. Rabbê alemê me ji xwe xeletiya dûr bike înşellah. Rabbê alemê şiûra îslamiyetê bêxitin nêv cemî'ê memleketên me de înşellah û Rabbê alemê û ehlê me û ayla me û xwehên me û pîrega me çiqo însanê hebitin. Û edeb û ehlaqê taze bixe nasîbê we înşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.